¿verdad? Lo que les explicaba el video es que anoche yo la cargué, ¿verdad? Como les dije, a esta troca yo le puse todo, le puse alternador, el arranque, el starter que le dicen, batería nueva y todo, pero la troca prende normal, pero si yo la prendí ayer y la usé ayer, hoy va a prender en la mañana normal, sin ningún problema, pero si yo no la prendo hoy, créanmelo, para mañana ni que sueñe yo que la voy a prender, porque no va a prender, va a estar muerta. Entonces no sé qué será. Ya le chequeé el fusible que lleva entre la batería y todo eso, y está bien el fusible. Entonces no sé dónde será que tiene el corte. Ahí prende bien la troca, todo normal prendió. La cosa es cuando ya, si no la hubiera prendido hoy, si paso más de un día de no prenderla, para el siguiente día ya no prende. Avísenme, háganme saber ahí cuál será el problema. O sea, hay que ponerle una laira y pintarla con gasolina para que se queme, o cuál es el problema, para quemarle el corto, ¿no? Saludos.